Herkese merhaba. Uzun süre araştırmalarından sonra pellet soba almaya karar verdim. Soba Market'in vasıtasıyla satış danışmanına ulaşarak Soba Market'inden soba sipariş ettim. Gayet memnun sobadan. Pellet yakıt yakıyor. Kendi kendine içine alıyor. Üstünde yemeğimizi ısıtıyoruz, çayımızı kaynatıyoruz. İçinde de yemeğimiz de var. Yani yaklaş. Tavuğumuz da nar gibi yaptı gerçekten de. Gayet de güzel. Aynı zamanda şömine havası veriyor bize. Işığı kapattığımızda hoş bir ortam oluyor. Gayet de şömine havasında bir ortam yaşatıyor bize. Gayet de memnunuz. Arkasında gel. Burada yakıt haznemiz var. Yakıt haznemiz çok ağır alıyor kendi kendine içine. Yakıt olarak da çok memnunuz. Almayı düşünenler olursa hiç tereddüt etmesinler. Soba Market'inden sipariş verebilirler. Herkese teşekkür ederim. Soba Market çalışanlarına teşekkür ederim.